martangi yang mahita. Dami ni batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati ng pikiramuna. Bagasan Kristus Jesus tuatay. Amin. Oras madamang dainang hita saluhut na. Selamat merayakan hari Pentakosta ma hita saluhut na. Hata ni bata mingguta sa darion 8 Juni 2025 tongon di hari Pentakosta dienet sian Yohanes bidu 14 ayat 15 rodi ayat 26 tapai hutiu madamang dainang hujaha madihita. Molo na holong rohamuna diau radutan muna doaka patiku. Jala pangidookku matuamai asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing asa i mandongani hamu saliling nai. Ima todi hasit tongani naso tarjalo portibion paidang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamu do ibana ay narap ma ibana do tamu jala di bagasan hamu ma ibana. Dang tadi konokku hamu so marama. Naroma au mendapot to kamu. Sautik nari nama. Jadi dang be idaon ni portibion au. Alai idaon muna do au. Ay na mangulu do au. Hamu pe mangulu do. Dinasadari ima botoon muna. Au di bagasan damang. Jala hamu di bagasan au, jala au di bagasan hamu. Manangise na maniop akapatiki jala diradoti, ido na holong roha di au, alay di haholongi damang ido na holong roha di au. Au pe holong dorohaku di ibana, jala papatarokku ma au tu ibana. Jadi didok si Judas ma dada si Iskarioti, dia do alana Tuhan, umbahen na holan tuhami papataron budirim dada tu portibion. Dungin na Jesus ma mangalus ibana. Ganuk ma naholong roha diaw radutan ni ido hataki. Jala haholongan ni damang ma ibana. Gabi Roma hami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana. Naso holong roha diaw dang radutin ni i hatakku. Dang au na punahata na binigi munay amai na marsuruau do. Ima ho hatahon tuhamu dagan rap do peau do tamu. Alayang go pangundiani ima todi parbadia si suruon ni amai marhiti-hiti guarhu. Ajar honon jala paingot tonon ni ido tuhamu nasa nahu hatahoni tuhamu ido sahana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Ado sa sitong na moloridok ari Pentakosta. Perludo manulikit hita saotik taringo tu hata Pentakosta. Sa sitong na adong do pesta Pentakosta di bangsa Israel na ujui. Ima sada pesta na balga taringo tu masa panen gandum. Jala di sido daputan las ni roha na sida ala sadatadda doi kemerdekaan na nidapot ni bangso Israel di hatihai. Kemerdekaan ala boy na sida mangaton siyan na niula na sida naong pinasupaso ni di bata. Jala ima ari pa-50 dungari Raya Paskah. Hari Raya Paskah ima hari raya kemenangan manang haluaon ni bangsa Israel na malua na sida siyan uhuman ni di bata ala olo na sida dipercikkan dengan darah. Udu tu sima hari Pentakosta ditiki haroro ni todi parbadia naing pabotohon 50 hari dung hari Raya Paskah ima dung hehe Tuhan Yesus Kristus tarida ma na panen do tahe marhite-hite todi parbadia panen laho papunguhon sudi halak na porsea asa marhagogoon jala asa mangulahon akan asuman tulomo ni rohani di bata nangpe di partikian 10 hari sebelum hari raya Pentakostaon
anak ko Jesus tu banua gijang. Atau di hari Pentakosta mah di wujud nyatakan janji ni Yesus Kristus na naing mangalehon sadatodi na madongani na jinaluna sian di bata ama madongani akka na porsea di ibana. Tapuk kamada mangdainang jami tahun marhiti-hiti tapamanat di Yohanes 10 dimulai na pinasahat ni Jesus Kristus taringo tu na naing nakok maibana tu banua gijang asa unang botsaro hani akasisihani di hati hai ala torop do inganan di bagasan damangi jala nanaing tadi konon ni Jesus do akasisihani Roma si Thomas, ro si Filipus, nang ro si Judas, naso si Iskarioti. Manulik kita ringo tu akan na pinasahan ni Jesus Kristus. Ima taringo tu inganan di bagas ni damang. Taringo tu dalan ahado si baenon asa botoon na sida dalani jala didokon patudu tuhami amai didok si Filipus nang si Judas naso si Iskarioti madokon jadi do alana Tuhan umbahin na holan tuhami papataron mo dirim dada tu portibion panulik kiton ni nasida akasisiani taringo tu akan namasai gabi suku-suku nabalga di rohana sida ala didok Jesus taringo tu hasadaan ni Jesus Kristus dot amai jala taringo tu nanaing nako Jesus tu banua gijang naing paradeho ninganan diaka na porsea hasadaan ni na porsea do Jesus Kristus hasadaan ni Jesus Kristus so dohot amai hasadaan ni ganup akka na porsea ima marhiti-hiti haroro ni todi parbadia alani dia muna manami inanami di pasaha Jesus do ia akka na holong roha di ibana radutan na do akka patik ni Jesus jala pangiduan ni Jesus matua mai asa dilehon pangodian na asing na madongani akasisiani di hati hai ro di saliling na padohani ima taringot tu haroro nito di parbadia naikon marhiti-hiti Jesus Kristus ay holan Jesus Kristus dodalan au dodalani dohot hasitongan dohot hanguluan dangadong nasaha tua mai iya so marhiti-hiti ahu nin. Artina dipangido Jesus ma tua mai asa dilehon pandongani tua kasisihan di hati hai ala nai nakok ibana tu banua gijang. Asa mandongani ya kasisihani saliling-ililingna. Paduhan saliling-ililingna dang marpasuhutan nang pe Jesus nang nakok tu banua gijang alay menyatu do nasida ima di bata ama Jesus Kristus dotod di parbadia di bagasan hatolu sadaon manang ketri tunggalan di bata ama ima na manopalangi do tanon Jesus Kristus na adong di tonga-tonga ni portibion jalatod di parbadia di bagas manang di rohani ganup akan na porsea ana didang terpisahkan ni dan terpisahkan ke tritunggalan ni dibata. Todi na sangod dia do todi na nilehon ni dibatai. Nagabi pandungani di halat na porsea ima todi hasitongan. Todi naso terjalo ni portibion. Ai hasitongan dan terjalo portibion jala todi idang boy di ida. Jala ditadda akacolma. Alai anggo halak na porsea ditadda do
ibana nina madok todi jala di bagasan hamuma ibana. Ido badan ni Yesus Kristus ditiki nakuk ibana tu banua gicang. Dang tadi konokku hamu somarama naroma au madapoto kamu. Dia akan segera datang. Sini rohana idang marpasuhutan. Dang dung ya ditadikon akka na porsea tu ibana. Didok sauti nari nama jadi dang idaun ni portibion au alai idaun muda do au aina mangolu do au hamupe mangolu do nang pedang tarida secara fisik Jesusi alai todi imang hula di roha asa menyadari hadirion huason di debata manotong do rodi saliling-ling. Dina sadari iwo toonmu au di bagasan damang jala hamu di bagasan au jala au di bagasan hamu. Nang tarsirangi di batado Yesus Kristus di batado todi parbadia jala parsaoran ni hala na porsea marhiti-hiti todi parbadia na di bagasan ngulu ni hala na porsea manangise na maniop akap patiki jala diraduti ido na holong roha diau alai dihaolongi damangido na holong roha diau au pe holong do rohaku di ibana jala papatarokku maau tu ibana. Sada korelasi na tung macai intim adalah kesatuan. Hasadaan ni sasahala bukan na porsea tu Yesus Kristus di pataridahon marhiti-hiti mangulahon nasa patikna doot akka hatana diraduti. Jala malhorong ni roha tu debata marholong ni roha tu Yesus. Ima marhiti-hiti parulaon nito di parbadia na di bagasan rohana menggerakkan asa marholong ni roha tu di bata. Jadi dang alani sakap-sakap ni roha ni hajol maun sambing iban na buhi makaholong di bata. Alai ulaon ni todi na nilehon na ido na menggerakkan hita majonok jala merasakan hasadaan dohot di bata. Jadi didok si Judas mah dada si Iskariot. Wasa holan tuhami papataronmu dirim ninna dada tu portibion. Alai di paulak-ulak Yesus do alus na madok ganup na holong roha diau radutan ni ido hataki jala haholongan ni damang maibana gabe roma hamu manopot ibana maringanan tu bagasan ibana. Dang adong terukur manang tuise holong ni rohana alai akan holong roha di bata akan holong roha tu Yesus ima aka na mangaraduti hatana alai naso holong rohana dang radutan ni hatana pagopodo pakuling ni todi dia kajolma naso holong rohana di Yesus Kristus didok Yesus Kristus mamuse ima hohatahon tuhamu dagan rap do peau do hotamu sa situ nanunga di pasah Yesus itu ang kasisean alai dang laho parohaon ni sisean taringot tu si ay nunga marpadan Yesus jala di pabotohon ni bana do taringot tu hasadaan ni debata anak na Yesus Kristus do to di parbadia na manotong madongan ni jolma nangpe debata panopai dang boy di ida mata nang pe Yesus Kristus untuk sementara bersama-sama dengan dunia alai nakot tu banua gicak alai anggoto di parbadia dilehon nasida do dilehon de batado marhiti-hiti holong di rohana tuganup akka na mabuka rohana maka holongi jala mangaradoti patik ni debata alai anggo pangodiani imatodi parbadia sisuruon ni amai marhiti-hiti guarho ajar honon jala paingot tonon ni ido tuhamu nasa nahuhatahoni tuhamu na menggerakkan ngolu ni halat na porsea ima todi parbadia ima na nilehon ni mata marhiti-hiti Yesus Kristus anak nai tuganup akan na porsea asa todi ima mengajari jala paingoton tu ganup akan nama buka
buka rohana na holong roha di Yesus di bata mangatusi akan ni hatahon ni Yesus. Ima taringot tuha sadaan ni di bata ama dohot Yesus Kristus dohot todi parbadia namian di rohani ganup na porsea diusehon mah to dinai tu ganup akan na porsea. Alay lamang dainang akado sa sitong na ulaw nito di parbadia na nilehon ni Jesus tu portibyon dung nakok Jesus tu banwagicang na parjolo pandongani mandongani ganup na porsea di ganup partikian ni ngoluna asa saleleng na do di bata manotong marhuaso marhiti-hiti Jesus Kristus dohot marhiti-hiti to di parbadia na so tarsirangi ima kitri tunggalan hatolu sadani manotong do marhuaso sian salilingna rodi salilingna mandongani halak na porsea napaduahon pabotohon hasitongan asa marhiti to di parbadia do tiboto col manasitong dohot na so sitong uboto dalan si dalanan na marhiti-hiti panugihonon nito di parbadia tuaka dalan hasitongan napatuluhon damang dahinang na mangajari akan na porsea maniop jala mangaradoti patik ni debata napaupaton ima na mangajari asa marholong ni roha tu debata to di ima menggerakkan asa marholong ni roha napalimahon asa mangatusi sude akan na porsea dapotan do asin roha ni dibata na manotongi dangdung ditadikon dibata akka na porsea di ibana nangpe nako Jesus tuban wagi cangalai lehonon na do to di parbadia mandongani akka na porsiai asa marholong ni roha tu dibata napaonopon mangajarhon jala paingoton ganup akan na hinalamohon ni roha ni dibata akan na hinalamohon ni roha ni Jesus patarida honon ni halak na porsei marhiti-hiti parulaon na dohot pakatayon na sadado di mata ama Jesus Kristus dohot to di parbadia na manotong marhuaso di ngolo ni halak na porsea menggerakkan asa makaholong di bata rodi saliling-liling na tutudo ia halak na porsea dapotan jabar hanguluan dong se molo-olo mangaraduti na sa patik jala jeli sensitif di haroro nito di parbadia di daging na menggerakkan sude parulaon na hinalamohon ni rohani di bata tarlumubi asa porsea atong jakon mato di parbadiai asa i menggerakkan ngulutta patupahon na hinalamohon ni rohani di bata di bagasan ngulutta ala ido partinadaan na didongani di batado akan na porsiai rodi saliling ngililing na amin martangya kita muliate madihuali di bata manabi di hatam na badiai di bata ama Jesus Kristus do to di parbadia na manotong marhuaso rodi saliling ngililing na nang nilehon mo to di tuhami ganuk marsada-sada di bagasan hami patadahon na adong do di bata di bagasan hami na adong do Jesus di bagasan hami adong todi menggerakkan daging nami menggerakkan pikiran nami asa maconok kami tu na hinalamohon ni roham orang di bagasan Jesus Kristus Tuhan si Panguluh kami amin.